Компани PricewaterhouseCoopers Цӕгат Ирыстоны студенттӕй ӕвзары хуыздӕрты. Хъуамӕ сӕ йӕ фӕлтӕрддзинадыл сахуыр кӕна. 100 студентӕй фылдӕр абон ӕрӕмбырд сты Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты. Цӕмӕй компанийы хыгъдмӕ бахауой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы ӕвзарӕн къӕпхӕнты сӕрты ахизын. Фӕсивӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ каст англисаг ӕвзаг ӕмӕ бухгалтерон хыгъдӕй фӕлварӕнтӕ. Фылдӕр ӕргом аздӕхтой экономикон факультеты студенттӕм. Кӕд фӕлварӕнты сӕрты ахизой, уӕд дарддӕр алкӕимӕ дӕр сӕрмагондӕй ныхас кӕндзысты. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ацы компани фыццаг хатт нӕ аразы ахӕм фӕлварӕн. Ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты дыууӕ боны. На студентти куст ссерӕн амӕлттӕ куд фӕххуӕздӕр кӕнӕн, е уобӕл архайӕн мах дӕр ӕма сӕмӕ дзорӕн, косӕн еумӕ. Сӕдӕй фулдӕр студенттӕ ачи бон сӕ экзамен рахӕссӕнцӕ, сӕ сӕ зонундзийнадӕ, сӕ амалтӕ равдесдзӕнцӕ ӕма хуӕздӕртӕ ка ӕй, етӕ уонӕн ба барӕ уодзӕй ӕма бафӕлвардзӕнцӕ.